Ndizi TV obwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigobekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli Timono kegi machi daika isato chia butokire ase kinsebere chabono botuko lituko lia Jumamosi abago chitariki mirongo ebere na isano na ebere mutinyu gatano na kabiro mancho murigera sentunde nande to kwale na senjire wekano nara ko bogusanga amona into asomoro buriyo obosera bwenga burere botambe abagani bane bare aba pastor na abakore bo mone banyara ko bawikana gaiga bagwetuma maze kiga kibuneki wakapanga nyumba bari galba batanga ali kairo ngairire ni barabo berure na kwene kinga banyara ko bawikana me sta Senkenzi TV asekere ngato nyara ko batogusanga amona to semane asekere ngyo kwene ke boyunga chinga chito chenyere ko ba chigoterena aboyo botwara omwarembe botambe Pastor Joshua karibu sana me Ndizi TV kwani mwancho murigina ndo murigina senjero wikira nabakwani lya banjo abaligereria anakwalegania sekepindi eke kyobosera bwenka nainde naye gokia goseseniria mangana togosemania otuko gukwanira na gukwanira bonsi abaganete komenya obugimo buya na bareange naye gokwanyolire na tebe yomino yona gokeke na nyora abantu abange bagontebinga mangana ina tokonyire yes mangana ina bera yenge nchoti niko moja kotegera naye gakogoki na tebe yomino nere akonyeke ikiara otutagete abali no kugania yes ikiagero gotaba ni okuri gente gesinini okubugulirania abakonya na kwenyo iria so tamangete buya konya nae kwa beire nae kwa rumio mino bia mono karibu ase topic bia mono sana Pastor Joshua Pastor Gideon gotambeta gotebanga enka kerebuya ekenyoro kerebuya ekanisere buya no biro gombi ko muki ukanisa nyore na nyiko te mukiwe semonto romiro karibu sana kwani macho murigere nando mwari bia mono umuraria misi bia mono pastor bia mono abanchwa bakurigereria Ndizi TV bia mono asengencho ekero tumaitenga murigereti na ande nkurumura maoni na intuna botoko igunga igona botore familia yamu karibu sana asege pindi kia lero bia mono asante sana bnerebo tambe giterana kwa Joseph Tamisi Abigail yanchamanero gento ko bakore nga chibi chamanero gichago chira senchire boy kirano live ase mitandao yote ya Facebook Ndizi TV News Digital awe wetra YouTube Ndizi TV News website ya www.ndizitv.net namba ya SMS wera CTV ya uga go sange karenga kiago ne ligoria go asemara ko yabono chinga kitoko kwenda ko batoko ligeria ari agenda ko baga kwene kiwasi chinga chito tonyara ko batoko kwena na ogo segeta naye ko bwate kande nga kerengere kiago ngana ngoro tari kidigo chagaiga emitandao na reyo na bigena namba ya SMS sange kerengere kiago amona into Pastor Gideon asomo kubenya ko bo weta ntwa kwaneta berata to dore chinga chito ya tuwa kwanete nga nyasaye gotokonya abantu nonyene kero tuwa kwanete igoro yo aba umuntu ngakibako ndio konyoma ndio kwibanga tokanyoranga emirobiri nemirobiri mechero ande ko yebege to musingi korwa senyasaye byonsi kunyakana bire alright ndimo sana semara ko baya bono mancho mo ligeria nigo na inde tokare ko bato ko ligeria asense mo ende eyo ere ya enka kego cha kwa obubisi mporororo osamangana naroro abwenrete atigara senka ande naroro agosoka kuchikita asukamate skunyuma naroro agosuka uchimata ikanonyese beimate asemera ko bayabono turachiko batugukwanira ine asenka eyero mosacha muno mukungu nara yaya abweneta ko bagako giterwa ase enyumba elime tasoka ochikegita obobisi bwenka poro byogo butabweneta ko bagosoka ochisko bange banyale ko bagokwana mosachone nigo abwato obobisi obonene kigima ubwakare gosanga mona abayibuli pai Pastor tuwarolira bange bagatanga yaya okoranga umugaka uri tata byeri gamanyeta mange monegoro yingayane kubancho manyene ikimanyiti wero mukungo gateba umosaje na rusko kuchike gatanga kwanya gantaka to konete nayi gore kerenge litunabu gatenga ninchengole bitumegunia ndenga yengane yaruera nate konyora kurwe kaseniane usikurwari asenyomete kuru ayabona ratachiko batoko igeka asemara go bayabono to kwanenga na yaya atubwerete tonyara ko to kuyabeka asenga ito tagosoka kuchisko Pastor Gideon chake amonaye obubisi ningi a secret again to sige songo buyaba kobeka nga
n'amang'ana atatakeire komanyekana gwetara n'omonto oyomo. In fact in English bagoteba egesongo ng'a secret igebwenete kobe y'omonto oyo naye oyemanyete nawe oyemanyete ayebweka lakini rende bono ase enyoma ase eng'encho tore ase egepindi kia obosera bwenka abo togochikoyegeka ng'a obo na obobisi gati y'omosacha n'omokungu naende nabo ekonyarekana obobisi obo bobe gati y'efamily buna gwateba gati bwetani geita abana bamanye n'omwana gete kogenderera gose omogaka amanye gose omong'ina amanye igo negento kiokobiserera ase eng'encho either yogokagenderera gose yogotagesokia kerento mochanda asenka. Alright, ndiye mono kegima Pastor Joshua, karibu sana. Obobisi obo timanyete ng'a mporeo ng'a pastor atebire abagotanga aiweka na aiweka na atebire rondo tebi onde riko bagotanga abatari bono gwekirire bono mugaka bwingo tenga ya tigankire iga bakemuroberia nyare kwa bagekira. Efamily ko yagiramo muna twatebete riringa komwaumiranira abageni nkomanyana muri bonekera mwamanyanire yaikirenga kiona mwachakira amagenderero tuyotebe ng'a nobwate kibarua okora no moswati kana bwate kiagokora ono mwachakira amagenderero onake mwachakira amagenderero gwansa mone go plan bono ngaito gochakira ngitogo chake nenyombo tabwati ngitogo chaka tokuruke ngitogo soa bonekera mwachakire emiroberi ino igeko bagati ino yao na mukao babere ogochaka nogokong nakibagotebera ng'a tibwatulera enyoni amaiga igego chikong'anya bono ekero mwachakire mwaseti mwakora mwachaka kero mwachakire mwaruororo bono ko mwarosie egento ege kiabeire bono teba ng'a na goretaka moriaria njongo chikondorera nagagitaka nyomba nchondorere nagoreta oboremo nchondorere bono ekoba rahisi teri koba siri lakini ogochaka nogokong ekiagera bibiria egoteba ng'a nintegore emetego etegire bosi bwao emetego eye igemineti ng'a omonto omobe otokoganiretie amabe tatagetie ng'a gwachakire gosuka yokonyora ebinto birio bange tarachi goikerana obiasarigwe bono mbuya ng'a moragacha kebe mumanya gokwana. Imono sana Pastor Gideon, this is study case geche tega because kitopic dokwana na barigire libagotoshte na rogotenga ereta atururi talia kuri ndikira chagite miroberio yo gokora okoegana oikirase obekiro muroberio omacheno gwenyangi yeikire ase bagusanga muno mwanchioye oyaka geta uri guchikoba umukungowe mwadere ngaya baba injeningero bereti ngaikaiga akamweza kamotebyo konyora kuane ni gukuriga konyora arenge basengia kabisa atenga ya kurindi singe ndojo cha kubugima chebono ikenga no kuruno nyeni bo chiari se ino gaki ikiwango kiane kira ikiga agacha kaba discourage because ikira chete bono muswati ya chete kwa sababu bibi baya kwa teka ya na manye to konyora arenge nyari ngia kabisa kutenga ya amisi oria ke payslip ya na nyari gereri agashare mpaka ebiche ye payslip iyira around 50,000 uchigoro yobona kibago chikugamba chombalia ekerengo kiaye kegatira igatiregoro bona era kunya koranga bono ndirerio ubisi oborende kitwata tuwegonanire pastor ndike to base tuyo comment ya ese mabudi mbuya mono egento amisi tugwanete kurigereria ande ki atambukira atambuko orobebe nkerina to differentiate gose twatanane a secret na kowo mwene because abantu mbali atari koba honest umanya ko yiruke secret ya ndete ko teba ke na to ngi that is my secret pon to be ki ogwata ne kagati yo bobisi na ko tebe ken umuntu na ro gotanga for example ngene go senka na wona ngende kwata o yo ga renge honest bono honesty ya moni ari gukira umukungu gako motebinga oro murimo turi gontebi kibeso ukuri bono etabauti guikatwatara nega nga okero gotebe ken when you are honest gosekero tari gotebe ken ukiritinga enche kibesa ngwa kanu ninkeigo ogotebo konga ninkeigo ine secret gose no borimo eko gara obori maru no bogosoera umuntu manya bagurukanga ine secret na bwa tena no jagote lakini ekene ongainere on that case
ekibono okoba honest botambe none basis yebuku ekene no ye Yesu gatendete ekene na nakia mwire musaraba. Many people have been honest na ande ekene kirikia baoniri lakini a basis yebuku neringa nintu ndota kire kobe ekene no matter what happens egegocha tigageche none ke ndo gosoma gitabu kia Bebeso inye 20:25 Gegotebanga, therefore each of you must put off falsehood and speak truthfully to your neighbor, for we are all members of one body. Toteme tokuane kene ochia sabami. Eke korantu turu mubereki. Oyo ekina kia korete umuchando ye nuringa abantu bandi bari gutafautisha ekene ona bwabo gutumia kiabe weapon yogo goitema ro yabo no mwacho mo ligereria bari mogenda ko mo gosanga muna into sanga kana kiago amuna into pastor obisi umuntu bone abiro ubwoba nga pastor biri abiro ubwoba tali no nyase ukia saba matino nyumba kali ya story ntu abanyene nchamisi amuno mwancho neka yabire bone njira gitenga na boto kemba ine njira gitali nyumba usinyuko taba nonye kero kendo bubisi nemero birende yonsi ubwate for the betterment yenga enare goteba iga iguro yoyo gotebio yo euri yokore nyangi ono njo mondo okwanete kene no musacha kukia somusubati egenire akamotebie kene konyora kwane noko ase nginjo yaya naya igonta gete tokoreiga toruga nduga egere tugukura ejinde tokorera bintu geteri bono ekamenya gotoko musubati oyo iganche taba iburi kubwa musacha oyo tigi na mangana yo musacha agatakanga tebetenga ase nginjo nkuriga ntebiri ngankoa abayibuli baho ile ngolo kitokoba ikiabono ya kirigende kiabire ekemo onu wigi nubuli obubekire amotebi ngaki tokoreiga toruga nere babwatane lakini bonera akamenya korangu uyo no mokora asiki njuki bese ikiri kinyinge tigaye tata kinganiga tegerebe iga bona kabense mo ya bayibuli taba semo yo musani oye tamanya nguyo babiro mubiro yomo mwete makumo biro yomo ari como diye que na ndenga tokolega naiga ikiagire bigutigara nero gocha kubibanga na inda ande nyangi tebutiri omoeri bwoko aba ibuli ebintu ya no umuchaka no buko igora fridge yo koire ebintu bwa sobo omusubati golende bono yo gaoneti omuga oyo ekene kiaye gekataka como reka bekomege me komere mejando Biamono sana imrago baya bono pastor bono tigango tuche bono in real life setup ayana na umyogo bindo kebiria bitakire ko babyubo bisi bono danga yaya ekino ni mwaka tata ose mama iga ebitigango turamanyera iga we want now to narrow it down tenga tutebe ngano mubaro bwa bana itwabangira kune family nga yaya nyasato wanjere batatu iga tutashukuru nao mina bwenda gotebi jirani gale mutega maete jena pasa twamwiriga nayo bindo kebiri bitakire ko babyubo bisi especially kwa nuclear family egon kubwatia una pasta ati ekagotebana abantu babere banchanire babiro mubiroyo na rolire emiake ya nemeke abantu basokiri kise in fact gosokie siri ende yonse tiga menya abantu muri babere mogoteba nabe kunyareka rumukungu maybe osomusache onyori rukiro mention rukisiko abantu abange banyori ruya maumifu amanene especially onyakore omuntu ase family ubwate nona akabesa gakeyo nabora oro kyu muntu ngangware gokoro muradi get no nyaso bonawo omanya konyora ngana akurite ngombe emechande manya kumbwati ngarende ngware komotebia ratukura ngware komotebia rakorai nigonka kitinga onye mwabwate ndire muri abasani muri genteke emeroberi yankase ino yekore tebia bamatenga ntuakore tegenteke iga mutare gwankarende moto goseseni omuntu oratebi onye kwaganitira onya ground breaking onye nakanyomba kware guchikobera rangeri umubasta motebi sabere genteke egere nyasabe koko boko kwa yororo lakini ya mangana yo gotebi nga mumuro minto kumede nagora kalima segete bono tete kobeke tuka gawo kubolinga inde isiko ntaranyore utako ngebese inja kiretuka
iko kwa nyonge mechano ya gosoire obo bisibwe family tutabanga kuita muntu rende na umia liwa tenga yengo ngentule na gidio ebintu bire minto tikabe bya minto bibona sana Pastor Josh lingane lilia obo bisi una bono roje buno ya beta affected osoire bono umusubaji oyo saliri omusaji oyo tagocha komoa kene kiamanganaye bono saliri ekiagera tamubwati siti egere babwatane babamo umanyete go ikoigirire umusajo no musajo bikaigirira umukungu eiwinga ndoche nanyanchete ona tokore ibintu bitu na batoko babuya bona giye kogera obubisi bubwenete kumanyana motebania ke ekene una bono roche na giye kogera muntu yo matebetega nye koro muivi kugwetania ibintu kwareta nyumba kwa mukao birori omukungu oyo oriyere somo bereke ikiagera tomo mochera kwa muruka mami ikiagera ritu koko mochera otebire ngango tebande nagi ngo tebande agukura tebe nagi yonjaete ende koro muivi okongita wanjire ntebe ono kwanyoro toboire siri one genteka karo musacha gunduire ngamokaye igale loose one binte bine baba kugura marimo teko teba wabeka kibese binge tamoro ke account number ebintu bindo ansa bakora bobisi asenge nje bobisi o no musacha nyenero okoba nere loose ne umukungu nero so akobisa ngokwana muhayo jire goteba to ngoma tokoreke ujire goteba bono kwanyora nga basi kurindana bono bugimubo obokoba Pastor Gideon twarore chinga ne chiama de chinyinge especially rende ngamakwiri ya roro kwanyora nga bono keroke no nyumu supati usumukungu tamanyete emeroberie menge y'umusacha nikigera kwerere Pastor Gideon emarago ya bono ayibere bitatoika ibiurote karande birareto gukongugenda kakoba gukubikire rime yagota nawo myarate ngomateri umuchando kuguchakira ntwarenga gepindi kirigia etanga ingigeze ko chanda ji family gereriyo yo motegereri bwa ndisi TV agante pastor mukwanire tigente kemona kero kiro muchanda se family kibesa koruche omayete kuna bono na umyenye titaramanya kibesa ko nkwayegurura ari bongonta nago temena bagonte bina intanesukari intanovo si kera ali tuko na baranya ege kugera tama itingire ngakwa karundi kiarete ndikwana bona era kama edena ki ntaramanya gosineri kwa misini akali kuli gosineri umia mo ere tigare ente binko mutoma lakini okero muri open omote yabetinga ebe sanguri bunu mu yakolete omwanchi yo yakolete omo akamotebiye kena igare ku build the future igakuwa gacha kuchibosinga kiturare meru naye wake sabunga onye utumegete bibiti igari akaire school fees hakekeliwa misini kali akorre kairi ibonga umuchando guguchakira ekera abantu babere abube birenga muno mubastate ebukwe gukwana nga mwabere gento ekem abanta bango muchando kogera future yabane gusarikana abantu bane muntu tamayete none besa akuri igota akumanyanga nuka gorite nombole bakiri ariko manyanga umuntu oyo elumia moja akuri esa bweye buningo twayakire elibushiri ni kiyache ngaita manini akabege lakini mona atamayete na kiyokora nago drobole mo secretary abantu they have lost in fact in this government ya Kenya ntobwate authority ekorikabe ebintu byategeire kibengi bitabulati abamenya unclaimed properties unclaimed money kire millions of money abanyene batakolati batamanyeti batayo banyene bakure omungina atamanyeti oso musaki atamanyeti very unfortunate pastor nando kwanjaranga kero kende nki yuge gwetera makongu nevese yo mugaka getere tari asebenki etabwati monene bono obo bisi obo nago tenga kero gutuomana kwa beiriga bono bwigena nubu aburire to kumanya besa mukungu na to na mugunda kumanya besa musacha bono abantaba ekereme cyande ko kikobanyora gusena accident yabanyose ngiri cyabanyora bono abana bagotigara bacyandigete baumiete n'ekibese cyaba maremari kwa ireta abantu bakajiwaka kurikira bamanyire gwakure agire bajenjira kinamba ikere bono ndibinge bigosira bako muntu kwa pin number abwadi kibese mpesa chinyinge mukungu atamanyiro ni pin number atana kiara chinyore bono michando yaba lakini bare ko babiginwa
babaamo amang'ana are koba buya obokong'una banyoro yomo oyo yomare tabwati tangu madenga no nyogwa siri kya jonse njimanye njimanyete okonyora ngobokonyi boko kwa jeria kerbolisa ni kuruchisa mchamana mabarini Kingdom all the way to home Kisii County Kanyimbo mwakiage vile cha tabagane tobiki engi ya tikatunyara koba abegenwa as chamate chino chinga kidolini ke muntu mwenga kuruchisa mchakibiri gonya Mira County ya gotebanga what a moving topic tonight na gentu koba gosiniwa umosori bwege watching live kuruchisa bujana Kuru City ne bisiba mongale watching live kuruchisa mchianya kwana gati ya mashabiki hedia gentu kobaga oligeria na kubatia omoroberio oyo Pastor Gideon ngane go chasole to accept ringa no muchandororo uyo ene tukobo koranda at a very high rate nege tukere beyond repair ose bono chinga turakirera turatanga yaye kimanyete nche amisi tigange manyera sibono iga karone kyumanyete Naomi bonsi bogeka danga kiro mundo tige kwereka biyake ntutaite gotebanga gente it's beyond repair. Yes. Na kito gutwarira umurubiri uyo gugusera bwenka togosemania ngekene nande nabo okoirana onye konyora gwachire kwabekire ibintu bire secret gose kwabekire ibintu bitariko banyekana oira notebe ase family yawe ngagento getenkera ase igo it's not beyond repair no muntu uramwero monyene egekwerekero kwigure ng'ebintu mbire none serikali ugiyanyora kibesa cyabere miaka 10 monyene tayo bamugori baswa gukora ibintu abantu ba inyumba yawe bacandegete rimwe tokwena n'umwanji yona igo gise Italia tukanyora umugako yomo igo imugete 10 cyamana no musacho onde bwepigipigi bakire kugorogore mu esikimu mungino eta maiti garamanyanga gasoka ukinyamarambe no ari nyamarambe kumbe nesikimu akali toko munyora gahunjoke kona geterese Italia gakemenyinga bagure manyinga atigita umutu na uriwe toko bora yaye tukugorie tumuire nyagitari na riago tatabinga imukie sineye tabi umwanjo ne pin nje aroje ngango korale kigware yo ekukuri mutu wachite kugora nasogete mambi omumuro yo reko mogegise njare gete helmet iri tukurigima esiuro ryo korolika muire gako na wonjo karara kurumambi batararagira myo gatenga toende turagire busungu ekinsa 11 babwite saa 11 ekiyamambi na riago chakuria rais orocho nyataba moyo gekora na kitaka moyo tukamuikiramu akabwenigwo bono mpuyaye orocho nyataba moyo aburi mubago lete sikimu muri goza koyira kobera umuntu gwepigipigi mai igonga we can come back ntoraenda beyond repair na butokoirana nyasa tokoni nko korera ase point ye ki secret nchire pastor timaiti kinde kirabe damage nyase family onye gwasoira ase nyumba ukorigereria mwe enche kurwe secret yo bugima na amenyete nyuma ndaraso enyuomo omugako nase kunyemanya igwe igakuna kwenyora muna kwa ingo tamoberegete ki secret nchironye kwarenga ebwika wakorete onye tari mwana ubatigete isiko lakini kwa amenyere to bugima gete gogo 10 ande boraja koimuki chiasira mbuyo osabe nyasako konyo bwebe tona koso kiasumwancho Pastor kole renga nengi yake ugima. Pastor kwa bwati tugo kala menya cherege miaka 12 kole ke kole kerege keiga bino to konya ko koerera saiga ona bora ati ko chamagaranya mungina tai. Anyway, nari ke pastor tara kwa nari ke kwa Elijah Makori na wa Kristo ba Kera PG. Chacha utanga tomusirete Pastor Okera nyagancha. Atayambiro bilinege ndrete. Pagenda kubato kubasabira marago bayabona pasara bokora bono una atebire igoro yobo bisiobo ntori ngakinchiraera bono ga ntutu agite kwana ringaneri kwendi maburi asa abantu bare yange koreke bishe bintu lakini yo rusiti moyere nto kumonyara lakini yo dete koreke bisha na bokoreke bisha na yo koreke ndoki obe kere bintu mbire ono kunya gusira na samangana na kunya kuinyorania kende ngeri getamanyiri lakini bo bisio borobo bwaretire mechande menge asa abantu abange ringana rinde obo bisi noko kwane kene nuko bugurerania ikiana bokonyora nga mo nginao nyori runa gento gete kere kiabo bisi kuikomo tube kurwa seringaneri omurende omanyagoja komuburi ngakiri yarenge naboko nyago tebanga ari arongwa nkonya
narori no nyanchete ikiagera gwankonye kurwa siringaniri gwinda mangana ya no gokonyana otwachira tokonyane egera umanye buya ibintu mbisira obaisa omonto mabasa kogenda tigiro yonde mechando kumbe chibese ne chinyinge chire iga mangana onstigabe kamiri enka ebengiya egero kobogoro nikonyana koba Pastor Gideon igo enganene na twanorega iganga ekero couple usaba gwatania se enyumo batari yani faithful na bako nyorange ngane yo bobisi na beko gendra ku pain kero kena kyoko nyoranga inchamisi nenda go share nendu kuyane ulindo chana bwa manyinga imemono ko bwa karo yo menyeta monera se nyombo ke kogera kera kumurigire libuye na bako ranga kende gisa ko bana barate yani bere bitatu igabigenda ugisukunye magari iko bigo tigaraso mu kibyara ko bikorera bana oinoro muchano de gorushwa misi karo kerige kobana kebe ebinto nyukuri nere kwanyu mete aino mubero oyo yagore ndabamura bamino mabandi gata imu muruminto ngankoru abono onye karo kwena nabina we yari kiri gagore tigabimo kene you are one body you live together ono muchano pasto yo nanje tego tang ometando kumwanjanire koroche gwasoire gutamini na umgoze karo emine tyo muchano ingiki obwachari buri kwa bwate pakukamorenta manyuka mochora botiga bonsi pito kwa mwegene ngaina ando muchando ruera norto kuriya sobosera bwenganga ki ira nari sikwa gwerete return back digere rikaro uno uri kwanyorete naye kararo rubu obuya bwaye motebye bintu mochoke kararie ngwariete ira ngane ro mwancho yabona sa amura bintu tigabara sediga ndaza kwanda we yabona sa mera ko yabona mwancho murigireria siri chire chechi karo kende bune ya mada to kwenda ko ba togo tugeka erinde twanyara ko bato kwenekia buna na intu aso bwamo engaya nare ko ba enkia abana ngai bakurura Pastor Joshua asibono esiriyenga kora bareta tora baisaransia usabara uto kwa beka parking kwanza esiriyenga ekera abana batagete kubarra mokomo mokokora ibintu byamo kunya komonyerana mokumanyania ibintu abana barorambia muri bono kurwa ekero umwana biro monene nere ngumumanyi muri ano gwito koigete ibintu ibine byeito gwakora iga ekero yabeire iga siri neringa unabona abana bao kero kende mumanire na mumurumino tebi abana naki ninche na mumuruminto tali inwe na mumuruminto amangana ya naya na kitatu ngana toto mubori aya naya ne na mumuruminto inwe musegityo ikinichi yangu chiao yanke kurame igugusarika yutu basa kurama anko yao abana baminto bono kwanyonga abana banarirenga umwana kuburinga ngimware kubuna nkiona mwana kubuna tata togotiga ikere ngwa tokandinga ndokora gendoki ndo bone kubundusa abana tabiyo gweyatanana bonero siria una abana bao bantu bamanyanga nayo kubakani ina mangano komonyera abana bao bitanga kurwa sebinto byabanta banene mwamanye byabanene bari kuyasobanani nabo bakina namaskaniali Bimono ke ruboga iga gotabango bo maene tigato tebani obo maene buna kapo so date kero umuchando gocha buna bono mubasukano ya baraisi ati ya ababara senyomo tigaba tebani siria bo bimono sana moenga ke mtago tabanga tigaba ntobo igubatebani kena sechinyome kiagere kero wanyomanete babete gente kemo abakarira chinga gichonsi balemeranie igo ave omobe sa right kisiri batanga kisiri chinchinyara ko chikora naiga tia oranga pasta abandona ogato gobe gore asiri egente kenene esiri nakidate bali tangani umuntu wasa komochanya omuntu oyetania esiri na honesty ebinte bibirera imye nyerere sana umuntu abakungainirerie ngayaye ne esiri nabegete lakini egentaro de nobori aho tengo mushahara onembora ni lusarasini lakini gogocha konyoro watenga yaya enaro chinga tinko na gote bibinte binge igo we got to differentiate ekene kelinga we are one body all right we live together come rain or sunshine onye no gukwa ayimanyango onero mwanjio unless utangasira abantu ngabono tali mwanjio ne ninkabwato yonde ndateri kisiri because nero weneta komanye siri yao asto gotara Pastor Joshua orale basacha bandi gabande bagoto seminga ya misi toko matebi kirigento how do you treat your statement when kegere izolo baga isagana ya bono
pake hiwaje to ate muku yeriga obobe bwo gotateba kiri gento igo kunyaga tio mukungu timbwati kwari omusara timbwati kwao ni ng'ombe ekintu tena korera bono umenya kora na inje icyane nkonyora kurumuina bono buru burimo tutige bona mangana siri oburimo no mugune wasa ko gotenga na ingitinda ayi gukeombe timbwati bono honesty yabo timbwati ekobe nyinge no mukungu goteba timbwati ekobe nyinge bone kero igwito kori gintu gite yo gusinyuko gekora ekera nkwe gito gutanga hatubwati gintu gi tubwati besa yagera chiko bucha obubi bw'ikibesa nkiana ko bamochikire nchigo kire no joji gache bono konyora umukungu mumurumo mwakire sibingo mwana kora university nkonyora ni 50 abo oranga di baganji begeta ntagore kiro go muhaja mbori na Rusia ondi angera mumuruminto mono na 50 oira bono riri bakorire igo no musacho kare koira asegete bono ugutatebanie kene ukugutagura umuki muhaja so gukia no mukungu so gukia pesa nchigo tena nchigo bujango beke gunijore ukachigende chindi chimenya gocha bono ikakiwa kaya abana bawo bono bamenya goyeta buya uguti kuri kibese kwanyora mwatebe to burimo mugachiga cha segete chimbe bachikaira kare chiaira bono mwatakire maso ameri omwana chiabura kugugera mu murumi no mwana wetire nje na gakobeseti ose kwa nkonyete nuyocha bono mangana aba mwasinyi bono koreta siri iri goteba ningana ate mu murumi to chimi emeheru 100 wangire konga umuhaji shugo gotebinga igona amengeta asegete na gakonyira abana banyarebe bona shugo kana kumusaba bono gwatiraga bono mangana ino bono acha arete mechando okungainana bono tari siri no kungainana Pastor Gideon okiri siri ye usekuli otemworo meme is it a gift nekewa yokwera no naro igore nene tore meraneti nera nyomba igo urachi gwatora anyway narege rokwanirengane narego runga meri nyabaro kurwa chise mu cheke nyambi otanonde imeyobosera gwenga obo maine no buya ogo chake gento mwagamba mambia mwaya igwa n'abantu gete bako yakwana barabamate akenen kelinga ki tali bantu bonse babu anato gotengote ebyo mukungu so mukungu ate ebyo musacha abantu bande mbali batali otabegene nenyuma igo nayo musacha so mukungu nabo ukoli ekene bakungu mbale usaba sacha mbale ora kwane abantu iga atenga navuga nganchi nkora kagari gete igara ochiro te nomba muraba mwabonga ori obangire kugorera ari koja gutanira torega erina nabara akage gagoteba wiya turugire na so wiya lakini o esiri eri asokire omuchando osoira se family nane ndakyo konyora nona bangi no muntu mugaka gwa tumuchando oeta gisonaiga otenga diganga ndi kiumbe ndakororera bono gusini nkonyorera none liwa misiri lakini ngaye ndo ekabesi oye kabesia ekiko igwetabegete otenga kiumbe na Rusia interest nero egero oiranie taocha kumanyanga nechiaye lakini omuchando oyo achiyotige koirani ono kwako ekiombe kirende ngiro mpasa bokwabe ya ekiombe kito wiko ayengangirani injera igeto igo muchando yotoka asengencho totali konyara gwatana na gati yobo esiri noko babarimo abantu babera barimo bakaite ngene esiri bakugete ngane esiri mberego ya bono Pastor Joshua tegete ton board na bokora rende ngabotambo goteba nga nokunya komanyana ngatokonya kwenda komo igarende kimenyete nyara karo nokunya komanyana ko ngatokonya gusuka nobo gima kero kende manyanga oyo na gwate weakness ya mangana noro meme do I need to limit na kiuro che Pastor kusenga ndere joka matanga ya ayibona tangasa sokora liko chichigitana gotebe ringaniriria twakwanira rio monto kobisa siri kobisa nenyuomo y'abantu bagwikaine banyuomana neso morembore ekero yo mata que toko bise bintu no yonde tari ko bisa ere bia ya kunya korenta rioka oya go chorosa ko bisa o cooperate konya abantu le bagendere igo babemba wekana ekene muchando yo tokoba lakini bagwekane oya ko bisa no yo bisa onu mujo jandekire mba kwa ba ko nyombera bagwere umwana ko seri gwifisi kwasinyo korwi kiagera muhaga bona ko kobesa na kuri kwamenya ko jaka utakona ndoko besa na ko besa boniru 100 ejira ojonge ngirani bono kumbe ni chia ya korogendo amo bono bintino nuko kibese kinji korta gusesenia no ne bintu biji ko kore kiagera ko mubwato bucanja inu abanyene ande murabamo
mugo chukwira amo mugo sange binte bimo bono bojanjo bo bwarete mejano igo yomo ariko bo muchanja no yonde tabo muchanja oyo takobwa oyo bintu bya binya kosoka lyoka na bogo jagwasoka ngaki ya bere boba piango lendo piango parete okara kero mwere mutenga ya ne roni kwa kano kwa buringa pasaroni erende yana kwa na kiko nyale kana iku kwane la okay kio negento by the way abantu akero na dating yeli kero gwachagete gaite nabo egete kana twasabira chinyumo chitu na litwatebete nga even you pray with for interest umuntu got interest na anderende na nyori gento kiri pasta tukuna gukwana umuntu agotebanga bono ndete kunyuma tukomubuli na kwane no musiko kwamate ngai tukakirira abo barani abo kintu kurwage kore tiki kei ndu no kwenda naye asogutumira no tore tore ekogera tugati space igo limit neta keire gutuko ekero mwamanyanire kero kura kogenda bokorangwo yere gaki ekero ngotebige gente ninche ngotebira kini nandike kunyakara baraki babeira banene tebi no ni nyaruka yawo munyakadero munene motebi ngani umaite bana kukwika ndagwika nani uikoma tinga ya giroria ni ngara ngete kali karari igorene no chota imamu mina karaga kiri lakini ko endane guchiasike egere no na bana no to kubalentera kuna baro ba korendo mwana umanya nabo gutrust mwana omonene gusomye mugati nya kwa robera of age motebi nga ya na gulitaka ngombe gete gakaru wabo mino kaliga uja kwa bakao igoma ukiribono mpaka gakine lakini kwa motebiri in case umuchando utoki nawe tata na ndebetia kangombe kali karuba uba bimono sana abankenga ikigerizwa batanga siri ya siekereire nonye bintu byaro gucokonye family basa tabire mane ngombosa galetia alia uri nerega kuga ase kibati mbaya na bali kibamanyete nga munginorita manyeti bona bara bagatanga ya ni gatonere Daviken orina Kuruchise mochia molo agotebanga tuko ndani umurobiri nugo bosemi mono kigima Andrew Matunda agotebanya Town tuko ndani top 6 Salam Club Kenya na boigo nalega ukurupu Andrew Matunda ya Town mbia mono sana naona ujumbe zenu zinazidi kufika hapa ngati ya bali bage tukaba kutubwati tukwa ngane siri ye yanale ko bage utubranye chinyumba abago torenga bank banale ko baga especially past gro mundago to realize Wanya romo process nonye green card nonye mangana yoko genda isku paka libona kiri kintu kia bila nayo gotanga mama mora ono yanale kanye you are very right. Yes. Ama temuna bono kwenda ko mungu muntu nabagukiria ende kinabuge kurwari family muntu tagukwegera by the way ekero kageteka ne siri kwabwate esiri nabatebia eraini kuyatana na nongoli munigere kemono okero mwa jojo kulia raisinga kwabangire bintu ndete kwenda America itukondiara kwegera kurwabwe manyanga buchibusia no tebe ken gakura kira basungu bata with a pinch of salt akura tebanga ne yari ka gose ko kirete naona bago tabaganki na lero kyuka bange ngi gose kwa bangire yani bagustokera igo egego break endo yego runga trust in marriage bien mono sana mara ko ya bono mwanchomo ligeria nganeye ya siri to kwanera kero kende ase chinga kitu twalire ko ruchise mocho so that nigo rengi yaki makwene kiabuna donera ko batu kwagata chinga chito abo igone bwato bobebuae chinga ko no kwa yesokia no nyenga kiyo mwere pune twa kwa le pasta kwanyara wa nga pasta tebire ai bono wane kwachire ona e karachira ni ndani twatigire ge kwanyara nga wanyo kwa matobu nga kwanyara kwa bogo chaka kusalika ogo chaka obwigenwa obokoreto bwamo obwamo obo mwajakiramo egento na gesaleka nteyo ku play monde ngot na tebetio mondo limo ngaki una bono bwege no benka yes nkogena nariya nkonyora na renta oyo kuriya onyora renta dituko to kumira na nyumba tutabwati otokubura ni kwanyora tinyoreti na kwigina ngane kene wateba nuyo teba tinyoreti wateba nyasaye rero tutigurire tinjira bono nyasaye gitukurara otokonye paka ambadenga idukiri nchara te kubaria na munywa maje nyasaye ko bakonyona abana bagokira nande mambi obutuko mokonya mokuri kuki barua ngire koja yes nyasaye ko gorachinjira ekiagera mwige naine bantu abo na ubali bancha ine bakoranga ki omusaja ise gukwa no mukungu araregeria yakwe
kia bantu abanjaniremo mono nyasaye bakonye barabaiga bono kwanyora ng'obwanchani boria bogotanga amang'ana amatemo amanga agocha ubwegenwa imono sana chinga kito chire pasta gidio timaitinga nawe omwereke gimase dingane litangara ko to kwana ne china go tebia abancho baligereria n'abasani baito ng'a enyuomo igekwagachwa asoko babanyakene to be honest there is a price legally ndiro lyokugakana lakini abantu abange babeira abegenwa ekinyomo kiatenenire nande we become character role model chi abana baito yekwera kunuko bumulimo babana nabarumwa baje ku discover nande bona barabutuko bayegeri batebekene. Let us be honest in our marriages egererende twagachane nyasaye tumuganye tutondenga gutuma imono sana pasta jishinga nayo omwereke narego tebanga ringane na twali kwaniriga omurigiri na wanyore ng'a egente kenkire wo familia yao egente kenkero naye gwatumeire konyo yo mino ngaki mwokora iga ana agendete ngatuomera ekiagera gutuomera nkoro egere tobe amo na litogutige family ne bangwakwa nkubuli bale ngayatiga abantu baye kwanyora ng'a uriga babikirite ebintu binge kiro mukungu amanyite kire gendo oyo mbi yatigara nona abana ngokina bale yagera notaka kuri yo bokonye kwaruka no muntu mwegenwa nende enka enyare ko benka ebwato kosemerio kuya na abana benke iyo guikabakine buya nande baja baba bokonyo banene Piemono kigima denisi koru chisemo cheitumbe na boigodusi koru birongo arengati yamashabike yegende tukobaga ko rigelegeta senikende zitigu ikara bo mancho morigelia na to goikera omwario humoro buri bosera bwe gasonera ko batoko yeka lakini kere kiarenge kinge njoke gima no kwanekia puna tonera ko ba abegenwa asobo kali boito bwa kerali tuko ili kwanekia atwenzi asobwa mutonera ko batogo semanye kurende omorobeli yo aba pastor Vane pastor Joshua pastor Gideon asengen choboy ko yokugania kwadere kero kende weekend ko nyora bale ngamparo kende kero kende bale busy somewhere sibakana watanga mutale gwanja nonyo bogatakati bwe wikiga umurobeli yo chirindo nyara kwa bogo twikira ntwese asobwa mwancho moligeria asentunera ta kwatebinga go saba kwabo kwanere ko ba wokuibwekana go chakero mutinyo yole mutwe nigo umurobeli bosera bwenga buranyara ko bogo cherakira itukuri ya Jumatano ensa ya monenusu ya mugoroba wikira chinsa ibere nenusu cha mugoroba ili twese asobwamo nyara ko batogo semanya gendra ko bokwerobya enga kitranya ko bodokwariga ne bucha ko murobeli yo ensa ya monenusu itukuri ya Jumatano kera wiki uli nyara ko baparekya chibija moneni cyago kira sentire wikano nigo akoro kwa bigari njama ile ngoro kwa Joseph Tamisi nyara ko batoko batara na pastor Joshua na pastor Gideon ni kwa neki murobeli yo okira sentire yo wikano twakoga ni bigari byo bumurobeli kubatya mega taserekane zitire Ndizi TV, obwansu bw'omuguzi.